Республикӑри вӗрентӳ учрежденийӗсем Пӗлӳ кунне мӗнле хатӗрленнине тата пушар хӑрушсӑрлӑхӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствинче сӳтсе яврӗҫ. Ачасен хӑрушсӑрлӑхӗ тӗп вырӑнта. Кӑҫал Чӑваш Республикинчи 1060 ытла вӗрентӳ учрежденинче 127 пин ача парта хушшине лармалла. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви ӗҫченӗсем пушар енӗпе тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн чылайӑшне йышӑннӑ пулсан, республикӑри икӗ шкул тата Шупашкарти пӗр ача сачӗ тӗрӗслев витӗр тухайман. Тӗп нарушенисем ҫаксем: пушар сигнализацийӗ ҫукки е ӗҫлеменни, зданирен инкекрен тухса тармалли эвакуаци ҫулӗсем йӗркеллӗ тытманни тата электричество енӗпе ҫыхӑннӑ япаласене йӗркеллӗ тытса тӑманни. Пӗтӗмӗшле илсен республикӑра пушар енӗпе лару-тӑру иртнӗ ҫулхинчен улшӑнса тӑмасть. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 600 ытла пушар тухнӑ, вӗсенче 57 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Пӑтӑрмахсем электрохатӗрсемпе тӗрӗс мар усӑ курнипе сиксе тухаҫҫӗ. Вӑрмансенче кӑҫал пушар тухман. Ку пушар енӗпе ятарлӑ йӗркене йышӑннине те шута илмелле. Анчах типӗ курӑк ҫуннӑ тӗслӗхсем пулкаланӑ. Шывӑн турачӗ ҫук тесе ахальтен каламан. Кӑҫалхи ҫу кунӗсенче ҫанталӑк уҫӑрах тӑчӗ пулин те шывра путакансем сахал мар. 40 ытла ҫын шывра путнӑ, вӗсенчен вуннӑшӗ ачасем. Инкек ытларах чухне вӑй-хала тӗрӗс хакламаннипе, ӳсӗрле тата пӗлмен вырӑнта шыва кӗнипе ҫыхӑннӑ. МЧС ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ытларах чухне ҫынсем айванлӑха пула шар кураҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков.